Nina boHlumayo Lumananga uDlungwane, uHlumayo Lumananga Lunkone, uMananga ubengelutho, uMananga ubenginduna kwaJiyampondo. Nina beqhawe, nina bohlanya olusemehlweni amadoda, uKlebe ngimbone ukwehla kweyikaMancengeza, kwathi kweyikaPhungashe wanyamalala. UZulu lizayo khwezana abantwana ngabadala bodwa bayozibalekela, uDunjwa yedwa lemkhandanisile. Nina bezulu eladume enhla komuzi wasebuqhubukeni, layithatha zonke iy'hlangu zamaphela. Nina beqhawe enhla nasezansi, ngiyanibingelela bakwethu, nginguKholo ngwakwaKhumalo, ngiyanemukela bakwethu kwiKholo Khumalo TV. Nina bembube, nina beqhawe, Kholo Khumalo TV kwi-YouTube bakwethu, kwi-YouTube. Ngizophosa-ke itshana-ke elingatheni-ke esivivaneni-ke ngezaka-ke ey'phawula-ke ngabantu, iy'thinta-ke abantu, ey'phawula-ke ngabantu. Nina beqhawe, angihlala amagqozo, angiqale-ke ngalesi esisijwayele-ke sonke lesi saka, ngicabanga ukuthi sisijwayele-ke sonke. Ingane engakhali ifele embelekweni. Akukuhle bakwethu, akukuhle ukuba-ke umuntu-ke uma ngabe-ke enenkinga-ke athule, athule nayo leyo nkinga-ke, angayibikeli abanye. Kuyaye kube kuhle-ke ukuthi umuntu abike komunye-ke uma ngabe-ke enenkinga. Ngoba-ke leyo nkinga uma ethula iyomcindezela bakwethu, iyomcindezela bakwethu, kugcina-ke kuba nemiphumela-ke engemihle-ke ekugcineni uma-ke ethula. Nina beqhawe, nina besilo, angihlabele mgama, angihlabele mgama. Abantu abayindawonye bengemanzi, abantu abayindawonye bengemanzi. Akuvamisile bakwethu ukuba abantu bavumelane-ke ngombono-ke othile bonke. Kuye-ke kube khona-ke ukushayisana-ke kwemibono, ukuphambana-ke kwemibono-ke. Nina beqhawe, nina bembube, nina besilo. Ngihlabele mgama bakwethu, unyawo alunampumulo, unyawo-ke alunampumulo. Umuntu-ke kudingeka-ke aphathe kahle-ke abanye abantu, uma behambile-ke, uma bemvakashele-ke, ngoba naye uyohamba-ke ngelinye ilanga, uyohamba-ke ngelinye ilanga, ngoba unyawo alunampumulo. Nina beqhawe, nina bembube, kudingeka-ke siphathane-ke kahle bakwethu, nina besilo. Angilandele-ke ngalesi-ke esithi-ke isisu-ke sesihambi-ke asiqedi lutho. Isisu sesihambi-ke asiqedi lutho. Kubuye-ke kuthiwe-ke isisu-ke sesihambi-ke asingakanani, singangenso yenyoni-ke. Ubosipha ukudla-ke isihambi, ngoba ngeke sesikuqede loko kudla. Nina beqhawe, ngeke sesikuqede, kwazise-ke ngeke phela sihlale unomphela, ngeke sihlale unomphela, mhlawumbe sohlala-ke iy'nsukwana noma usuku. Nina beqhawe, sihlabele mgama. Umlungu angathunga isicoco, umlungu angathunga ungiyane-ke. Kusuke kufungwa lana, kusuke kufungwa into-ke engeke ize-ke yenzeke lena. Kusuke kufungwa, kwefana nje nokuthi-ke inkomo-ke ingazala umuntu, noma-ke lingawa licoshwe zinkukhu. Izaga-ke lezi-ke okusuke-ke kufungwa ngazo. Nina beqhawe, esikhathini esiningi-ke ziye-ke y'khulunywe-ke ngabantu abasuka befunga, ngento-ke engeke ize-ke yenzeke. Nina beqhawe, inkomo ungazala umuntu, lingawa licoshwe zinkukhu, umlungu angathunga isicoco, kanjalo kanjalo. Ziningi, ziningi bakwethu, asihlabele mgama. Umlobokazi-ke uhamba-ke esagcobile, umlobokazi-ke uhamba-ke esagcobile. Umuntu-ke uhamba-ke esathandwa-ke endaweni. Mhlampe-ke kungenzeka kube-ke umsebenzi. Kuhle-ke ukuba-ke uhambe-ke usathandwa-ke kuleyo msebenzi, ungahambi-ke sekuthiwa phuma phuma, sekuliwa bakwethu. Nina beqhawe, uma uhambe-ke usathandwa-ke asuke ekhona amathuba ukuthi ungabuye futhi ubuye-ke ngelinye ilanga. Nina besilo esimaduna, nina bembube eshoba liyisilikiti. Inhlambi yamanzi ifele emanzini, inhlambi-ke yamanzi ifele emanzini. Umuntu ufela kuleyo msebenzi asuke wenza. Uma ngabe-ke uwumgulukudu uyofela khona ebugulukudwini bakho lobo. Kubuye kuthiwe-ke uma sebesishintsha-ke kulezi y'nsuku bathi isosha-ke lifele ebusosheni. Nina beqhawe,
nina bembube, nina beqhawe. NgesiLungu-ke ngiye ngizwe-ke kuthiwa-ke angazi noma kuthiwa you live by the gun, you die by the gun, or you live with the gun, or cishe kulapho bakwethu, cishe kulapho. Ngicabanga ukuthi abeSilo bayizwa bayayiqonda-ke incazelo yabo. Wande ngomlomo kuhle kwesiqebetho, wande ngomlomo-ke kuhle kwesiqebetho noma kuhle kwembenge. Nina beqhawe-ke umuntu nje osuke nje azi-ke ukukhuluma lona, kusuke kushiwo-ke kumuntu okhuluma kakhulu ukuthi lapho-ke sekudingeka ukuba-ke enze-ke kungabe-ke kusenzeka, angabe-ke sakwazi-ke ukwenza. Wande-ke ngokukhuluma nina beqhawe. Kubuye-ke kuthiwe-ke indlu yegagu-ke iyanetha, nina beqhawe. Wakhahlelwa ihhashi esifubeni, wakhahlelwa-ke ihhashi-ke esifubeni. Umuntu-ke ongakwazi ukugcina iy'mfihlo-ke lona, umuntu ovela dedele nje, ongakwazi ukugcina iy'mfihlo. Inyanga kayizelaphi, inyanga kayizelaphi. Noma ngabe unalo ulwazi lokwenza okuthile, kubalulekile ukuthi-ke ubuye-ke ubuze-ke nakwabanye, ucele-ke usizo-ke nakwabanye, nina beqhawe. Uzenzile akakhalelwa, kukhalelwa-ke uzumekile. Uzenzile akakhalelwa, kukhalelwa-ke uzumekile. Nina beqhawe, nina beSilo, nina beSilo-ke uzenzile-ke akakhalelwa, kukhalela-ke uzumekile. Umuntu oyifake-ke enkingeni-ke ngamabomu-ke angeke aluthola-ke uzwelo oluqhamuka-ke kwabanye-ke. Ngaphandle-ke kwaloko-ke ongene-ke enkingeni-ke ongene-ke enkingeni-ke okwenzekile-ke wangena enkingeni ngaphandle-ke kwamabomu, nina beqhawe, ongayifakanga-ke ngamabomu enkingeni, nina beqhawe, nina bembube. Ngicabanga ukuthi ngizoma lana bakwethu. Ngisazama ukucabanga ukuthi kambe-ke yiziphi ezinye izaga-ke ey'phawula-ke ngabantu, kodwa-ke okwamanje-ke cha, awukakafiki lutho-ke emqondweni. Ake ngimeke lana, ake ngimeke bakwethu, niphile. Ngicela bangene-ke abeSilo-ke kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube bakwethu. Obayakwala mbube namandla, owaliwa izizwe hlanga lomhlabathi. Obayakwala mvayize mashoba, owaliwa izizwe mbube namandla. Wesithi waliwa, nina beqhawe niphile nje, niphile.